Kani gadega Batisi TV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Kipat ba ke balatrang dek-dek banyok pej ya ke film kasih kepadang syupalai cemai ya ke balai kerteng haban Tony. Kila hab ban yang lain palat lai kenta habiju senama hall hakas ngi ublai menta ketayo. Tang banyok pej ya ke ni ke film. Hakan ni kesengi nak kispangut kipat ba nak keleng ki bam syam layok tiket kila yang lain debon-bon kenta bat ulan ula poiru syaduk surok hapok polis bazar. Kani kejing yakni tiket kelas dang duk kapor karwai beje mestam hadu kapor san beje jenmien bat kala betengru wadah kesengin kong jong ketayo hakalai poi terek urisau pan UMLA ke pentorom kra constituency uba elheng nakaleng jo uru ulawan chakani ka hall ban pej hidalade yakni ka film habijus nama hall bat hadien baladap pej yakni ka film ula aje rap ru yunong penmi jong kani ka film uba Daniel Nongrom san po hajar tingka uba elhek ula penpau kejing sultanat banyu i bagi pej ba kelas dang ban kersian yaki film kasih bat ukmi lenti banang ni syakman kindang bon ki banwan syakman ban pej yala ki film ki balapan mi hala ka jong kejela Adang ngejingirap sanpo aja bagi benda buat encourage ya kini ke production house Daniel Nongrum bagi grup yang kena menang kiu bagi project buat kini tan ngejingirap personal juga benda kalian jom bersorkar bagi persang lu buat kedio ki benda ban permi pun ki film gesi ki ban long kum ka lat aikam aja mi ke sama ni kita bikin sani bahaya kan ni nang man polite naga nomor 2 tax kepada even siu kum commercial tax entertainment tax ini tax berbon kuno ban exam yang kini usnaf local kasi film jungi kasi garo i jentia usnaf film kasi jentia garo nang ban encourage ki ban light naga jingsiu tax itu nak film kalong very thrills dan tak kalong kamdan boring ai ruam lalu besdak untuk pokot kadon ka lot of entertainment kami tidak pada ka you kadon ka positiveness ke jingim jung priyo menora kumlo bele ke babha dan benda ki bagi bedon kam jing ra jungki tingani ke positiveness ke bangi don kamba ban bangin spread bangin menora ke jing positiveness ke jingim jung ki priyo pegang ni ke film bantu ni ngasih syang ayo pun ke jing ketu kan pam nama taki para lok para jor bat kiwi pat mama kibadan kibadam kibala shisha pan ai ka support nama namba kan ka film ngai i shisha kata ba ong ba ka ai support itu kibam badang don ke jingduna het kot mat ke jingduna kene kibun kiliang kima kabam na ban kerja dala jong li nong ndai deng bara jingarap jong kiwi pade nong kiyo ban kiyo shakman Kecil saya kan film kalau kumpulan itu kan, expect bukan ya, jauh mah, tapi kami expect bukan orang kumni kan, kalau so overwhelmed jangan bang kalau ngamla sudah batai, te ngaku beli kipat bah ni kamu bagi kerjaan ni film haban tu di sungai, te ngakar paru kiwai kibri jumpa ini film sebab banuan, namar kan ke film kan kod minta artereng, te ngakar paru ki sebab banuan, namar bah nama telakut nang ni ufi babe pat nama ka kibre bomi nang ni kiro syai kan baru ai kan kiro ngasri bun ikan theli bun ki bayam te kalau emotional kalau so touch kan kadu tata te kerpa di kipat ba sebab bakinwan biang bakin aji kersan show kan di film bantu ni kan lalu si thoding hadu menta kala apa 6 lakh te kajing ya thojuki ni ki nong piat hani ka yang ba kani ka film kani ka first kasi film ka bala cross 2 lakh kataru long yang cross arlak sobsan hajar tang ha kisni te kani ka long ka jingyo ka ba crowd ka film kasi kan ba kala break record ya borok kan kum ka yang makina mar kiwi film ki 4 juta arlak kan benar te kani ka film kasi ka bani kong tam hani miglair ba cross arlak sobsan hajar da kalau kum nete ngai dan jingkerman tambah aku aban request ki nong sna film kasi jungiru ki dai ban sna ka ka ba itna ki pat ba bakin ajing kersan laba kin ajing kersan ki pat ba ada fishna film pat ki ba mlong ba low quality aim tu pat kalau pendek ki pat ba te kalau mafi lang ba fi ben moi ki labar ada fi ai entertainment ki pat ba ki gloy ban kersan ro kata ka apil ki nong sna film kan na try ki pat ba ki sutu menta ki la sutu menta kinu ki film balik pat kinu film bam nong pat te la da fishna kinu film sna kata ki tra ki pat ba entertainment kan tak tahu gawin apa request